Baba ulungile, umuhle, akekho uNkulunkulu onjengawe nongalinganiswa nawo. Thatha udumo lonke, lungolwakho for umsebenzi owenzayo kulo 21 days. Thank you for what you have already achieved. Thank you for the conviction that we feel. Thank you for reigniting abantu over these past 2 days and what you're continuing to do over these next 19 days. uNkulunkulu wethu onamandla onke, nanamhlanje we come yet again with great expectation. Expectation of the miraculous, expectation that you are going to do a new thing, expectation that you are going to teach us, ground us, solidify us, build us up, edify us. Siyathandaza uNkulunkulu namhlanje that you may demolish yet again zonke izinto ey'ngafani nawe, uproot ngezwi lakho zonke izinto that do not please you. Mlilo oqothulayo, manifest yourself even as the word is being preached and consume different parts of our life and our story and consume different parts of our mindsets and our behaviors and our habits that do not reflect the glory of the Lord, that do not reflect the character of the Lord. Help us until we conform to the image of the Son of God. Help us until we look like Jesus. Help us until Christ is born in us. Help us until we can walk worthy of the calling to be disciples. Help us to grow in maturity. Help us to be devoted to you. Nkulunkulu wethu namandla onke, minister to us. May the fire that you are igniting kulo 21 days not be quenched throughout the year. This is my prayer for abantu bonke and myself. Help us kulo nyaka to stay committed, to stay the course, to stay on fire for you. Nkulunkulu wethu namandla onke, prepare our hearts and our minds to receive the word. Prepare our hearts and our minds to be fertile ground for the word, that we can bear fruit according to the word that is preached. Sikhathele Nkosi ukuba yilabo bantu abalizwayo izwi but have nothing to show for it. Sibe abantu abalizwayo izwi but we do not bear fruits that look like lezwi esilizwile. May our lives take the form of the word that we've heard. Izwi lakho says, "In the beginning was the word." Ebese ku verse 14 ithi, "The word was made flesh." Siyathandaza Nkosi, as you minister to us, as we pursue you, I pray that a transition takes place where the word incorporeal becomes manifest. The word intangible becomes tangible. The lives we live bear witness ukuthi silizwile izwi lakho futhi liyabasebenzela abalikholwayo. Help us to grow in our faith ukuthi mangabe silizwa izwi singalethi ama-excuse, singalethi izinto ney'zathu ezizokwenza ukuthi izwi lakho ligcine lingafezekanga. uNkulunkulu who watches over his word to do it and perform it. Siyathandaza namhlanje, perform your word ey'mpilweni zaloya naloya, emndenini yaloya naloya, in the lives of each individual represented la, egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Let's work the book of Acts, the book of Acts. Ngiyaxolisa bazalwane ukuthandaza kade. Jesus, we are going to the book of Acts. Ngigcwele. Jesus, the book of Acts, chapter number 2, kuleli Bible lami le-leather engalithenga cash. Hallelujah. The book of Acts, chapter number 2, we're going to be looking at verse 42. Incwadi yeZenzo, chapter number 42, sizobheka uverse 42. "And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers." And they continued steadfastly in the apostles' doctrine or teaching, in fellowship and in the breaking of bread and in prayers. Namhlanje, I want us to minister on this subject, the four keys that are necessary to sustaining your devotion to God. Into ebengizama ukuyi-communicate these past 2 days, lokhu sihluleka uNkulunkulu esithatha esisa another direction, ilena. When we enter the book of Acts, we find two notable events taking place. On the day of Pentecost, uMoya Ngcwele wehla. Mangabe ehla, they were baptized in the Holy Spirit and they were ignited. Kukhona umlilo owaqala enhliziyweni to pursue the purpose of God, which was to preach the gospel in every place. So we are dealing with a group of people that are set on fire by the Holy Spirit to go and minister the gospel. Mhlampe some of us abakhona lapha, the only thing that's missing is ignition. We have the plan. We have the promise of God. We have everything that we know we are supposed to do, but we can't seem to do it. Into esele nje is the ignition that comes with the Holy Spirit. And I do believe ukuthi one of our prayer points that you should have kulo nyaka is, "Holy Spirit, baptize me again. I pray for deeper fellowship with you," because upon deeper fellowship with the Holy Spirit, The last element they needed, which was fire, was ignited in them and they went out and preached. Ngoba la madoda were discipled, la madoda beyombonile uJesu, but they were in the upper room. And even before the upper room, they were in a room, they locked themselves in a room and they were afraid to go out and minister. Belazi iqiniso, bemazi ukuthi uvukile uJesu, kodwa they were afraid to go out and minister because they lacked boldness. They were timid. But after the Holy Spirit came upon them, they had the boldness to go and minister, even at the risk of their lives. Hambani nami. So many people are so afraid of stepping out in faith ngenxa yokuthi Jesus. They're so afraid of stepping out in faith because it's actually risky. You kukhona fanele eqala ibhizinisi, uyasaba ukuthi it's risky ngenxa yokuthi ungalahlekelwa imali yakho, it might not work out. Kukhona omunye oselimale kakhulu othandweni, they are afraid to step out and love again because kukhona i-risk yokuthi bangalimala the next time they try to love again. And so many of us know that the Lord has destined us for great things. The Lord has destined us for ministry, for business, to have healthy relationship, but we are scared. And when the Holy Spirit comes, one of the things, one of the ministries of the Holy Spirit in the life of the believer is giving them boldness to walk in the fullness of what God has called them to. And so we find a set of people lapha encwadini yeZenzo chapter number 2 that have been ignited by God, that have been ignited by the Holy Spirit to walk in purpose. So bayavutha labantu. But the second event that happens as a result of the first event, ukuthi labantu who were in the upper room, already disciples that were now just ignited, iBhayibheli lithi baphuma bayoshumayela ivangeli. And iBhayibheli lithi uPeter wama ngalelo langa zoshumayela. Wama ngalelo langa uPeter washumayela ivangeli, and while he was preaching, iBhayibheli lithi these men were cut to the core. They were cut in their hearts. Basebethi, madoda bazalwane, yini ekumele siyenze? Maybe ngiqale lapha. Maybe the reason why your ministry is not as effective, let me talk to abantu ababizwe uNkulunkulu. Maybe the reason why your preaching is not as effective, maybe why the reason why your singing is not effective, your ushering is not effective, your administration is not effective, your business is not effective, is because you are running on the strength of eloquence. Ngoba uyakwazi ukukhuluma, so ushunyayeliswa ukuthi une content yokushumayela, ushunyayeliswa ukuthi uyakwazi ukukhuluma, but it's not prompted and pushed by the Holy Spirit. UPeter, iBhayibheli lithi ngoba bekashumayela, uJesu wakhetha abantu from different parts of life. Ningizweni, o Matthew were educated, o Bartholomew, no, nalaba abanye were a bit educated. Kukhona ke o Peter who weren't really educated, basebenza ngezandla. Uyabona, bekuzwakala ngisho noma sebekhuluma ukuthi they are not really educated. Kodwa wama uPeter washumayela kanye, kwasindiswa 3000 people. And washumayela even though he did not have eloquence of speech, even though bengawahlanganisanga kahle amagama, even though mhlambe ubegejile ezinye izinto, kodwa ngenxa yokuthi ube nomoya engcwele, amagama akhe afana nomese owasika inhliziyo zabantu. uPeter was effective in preaching not because he was eloquent, not because he was skilled. uPeter was effective in preaching because ubenomoya engcwele who put weight and substance emagameni ayekade washumayela. Ake ngisho lento le kulonyaka esiwuqalayo. I am an advocate for ukufunda. I am an advocate for having good theology. I am an advocate for being skilled and competent. I am an advocate for rehearsals and practice. I am an advocate for learning and studying. Kodwa ngaphezu kokufunda, ngaphezu kokurehearsa, ngaphezu kokuba neskill, abantu kufanele babe nomoya engcwele, because umoya engcwele who puts weight on your words. Yes, abanye bethu sigcwele sinamazwi, but amazwi ethu don't carry weight. We've been preaching to abantu, we've been ministering to abantu, but no one is changing because there's no weight to what we are doing. There's no weight to how we are ministering because we are ministering on the strength of our skill and our education. Webazalwane bami, it's not enough. It's not enough. It's not enough to have a theology degree. Go and pursue theology. Hambe uyofunda and be skilled. But it's not enough. It's not enough ukuthi uhambe ube nama-riffs nama-raves ukwazi ukucula kamnandi. Study, yes, rehearse, yes, practice, yes, learn your music and be competent, kodwa it's not enough. You need something more. It's not enough ukuba yi-professional emsebenzini efundile, ne-competent, ne-skilled, nene-experience. Udinga uMoya Engcwele ngaphezu kwe-skill onaso emsebenzini, ukuthi noma ngathi uyi-call center worker, you are ministering to abantu, you are working, not ministering even, you are working a call center and you're talking to abantu. Uthi usakhuluma ngomuntu ezokwenza i-customer complaint, whatever the case may be, ebese lento ithwele ewuMoya Engcwele idlula ngaphezu kwe-skill sakho sokukhuluma isiNgisi e-call center and begins to minister to someone. Uyithola usuthatha 3 minutes more on a customer care or on a customer support call, ministering to a person, because awuzange emsebenzini as an individual, uze njengomuntu one-mission, umuntu othwele uMoya Engcwele. And so I want to encourage you kulo nyaka: refuse ukuba normal, refuse to walk as normal, refuse to do things as normal. Uyadinga you need the oil, you need the oil. Uyamdinga uMoya Engcwele. You need to be baptized in the Spirit, and being baptized in the Spirit is not something spooky, yabona, because we like doing izinto ezi-spooky and strange sometimes. Sithi sizenze egameni likaMoya Engcwele. Uyazi, ukuba baptized in the Holy Spirit in the workplace akusho ukuthi uzokhuluma ngeyilimi njalo. No, it means, however, you are going to be showing the fruit of the Spirit, because the proof of the baptism of the Spirit is not prophecy, it's not the gift of the Spirit, it's not the tongues you speak, but it is the fruit that you exhibit. Yes, you are going to walk in the gifts. Yes, you are going to walk in power. But the primary proof that you've been baptized in the Holy Spirit is not how spooky you are. Ukuthi no, yazi ngingene kule ndlu lena kwakhona into enginukelayo, kunuka isono lana, kusho wena. Kunuka isono, kunuka isono. No, that's not the primary proof of the fact that you were baptized in the Holy Spirit. The primary proof is that you are able to exhibit the fruits of the Spirit. Ngoba emsebenzini abayifuni izilimi zakho. Emsebenzini bafuna ukwazi ukukhuluma isiNgisi, bafuna ukwazi ukukhuluma isiZulu and be able to interact nabantu, and in your interaction nabantu kufanele kuveleke lo Moya Engcwele that you were baptized in. Iy'limi angeke zize yisebenze out there, ngeke zize yisebenze in the marketplace, in the boardroom, in the schoolroom. Angeke zize yisebenze iy'limi eklasini, angeke zize yisebenze, angeke zize yisebenze iy'limi esibhedlela la usebenza khona, angeke zize yisebenze iy'limi. Into ezosebenza ukuthi kukhona into wayamukela esivela manje in the fruit you exhibit, in the behaviors you exhibit, in the way you think, in the way you process information, in the way you react. Yabo, uPeter, into eyenza ukuthi i-ministry yakhe ibe ne-substance, ibe ne-weight, ibe ne-conviction, ibe ne-compelling power is because he had the Holy Spirit beyond amazwi awakhulumi. UMoya Engcwele uyakwazi ukuthi eshintshe amazwi ewenza inkemba. Nizongizwa kusasa, nizongizwa kusasa. UMoya Engcwele wafika kuPeter and he changed amazwi kaPeter. Babekhuluma bonke abantu, kodwa uPeter mayekhuluma, amazwi kaPeter landed enhlizweni zabantu kwangathi imimese esikayo. IBhayibheli lithi they were cut in their hearts. Oh, bazalwane bami, mangabe usunoMoya Engcwele, there's a compelling power behind amazwi owakhulumayo. Gone are the days la sizoshumayela khona ngoba sithemba amandla amazwi ethu, kodwa sesishunyayeliswa ukuthi sithemba amandla kaMoya Engcwele omi ngemuva, esine relationship naye in the upper room. Ngoba the reason why they were effective in the public space is because they were intimate with the Holy Spirit in the upper room, privately, privately, privately. Into ezokwenza ukuthi ube effective outside, emsebenzini, esikoleni, ebandleni, wherever la ukhona, into ezokwenza ukuthi ube effective, into ezokwenza ukuthi ube ne-advancement, ukuthi you have a private devotional life, ngoba. Uma ngabe sesingaphandle, uMoya Engcwele ufakazela ubudlelwane bethu naye in secret. Mhlawumbe ningikholwa, nifuna iBhayibheli. Matthew chapter number 6, iBhayibheli lithi uJesu mayekhuluma ngomthandazo uthi nina nothandaza egumbini, pray in the secret place, in your room, shut the door, and the Father who sees in private shall reward you publicly. Your effectiveness publicly is a reflection of your devotion privately. Yebo, you want us to cry mangabe usuhlabelela, you want us to repent mangabe usushumayela, you want us to feel the move of God mangabe ususikhonza ngesipho sakho, but iqiniso lukuthi uMoya Ngcwele ngeke azafakazela umuntu angamazi in secret. Ngeke zafakazela umuntu angamazi in secret. And so uMoya Ngcwele ufakazela abantu that have spent time with him in the secret place. Yes, the reason why you will advance in business, and the reason why you will dominate esikoleni, and the reason why you will be advanced emsebenzini, and the reason why you'll have a healthy family and you have a good time raising your children and maintaining your marriage is because unesikhathi noMoya Engcwele egumbini. Webazalwane bami, business is not prosecuted by knowledge and connections kuphela. Knowledge and connections and resources are very important, but there's a mystery that commands results. Uma ngabe sesikwi-business sector, sesisemsebenzini, sesisekhaya, and that is the private fellowship esinayo noMoya Engcwele. Yes, thina siba abantu abanormal. The reason why we get deals that we did not work hard for is because kukhona uMoya Engcwele osifakazelayo in public. Kahle hle, webazane bami, iqiniso lukuthi ngithe mina mangabe siqala, uNkulunkulu akaziveze, kodwa uNkulunkulu uzoziveza efakazela ukuthi ubumfuna. Uyabona, kunento eBhayibhelini ethi mangabe ningifuna ngenhliziyo yenu yonke nizongifumana. The reason why uMoya Engcwele eziveza is because ubekade efunwa. And so ngoba kade efunwa, uresponda to umuntu okade emfuna ngokuthi eziveze publicly. Oh bazalwane bami, the key to ukuziveza kaNkuluNkulu in every part of your life ukuthi umfune. Uma ngabe umfuna uzomfumana, noma uma ngabe umfuna uzoziveza. Yes. So your private fellowship with the Lord, your intimacy with the Lord, mangabe seninodwa egumbini, it will have public implications. It will have public implications. Awu bazalwane bami, izokuphusha lento, uzobonakala uadvance, uflourish in different areas of your life. Kanti into eyenza ukuthi uflourish, uadvance empilweni, yilento yokuthi baze bakubuza ukuthi wenza ngani, baze bakubuza ukuthi wenza ngani. Uyabona, kukhona abanye abantu abenza ngezigubhu, abanye abantu abenza ngemsamo, abantu abenza ngeyiwasho nemithi, kodwa thina we have been given ukuthi advancement yethu ifike by the Holy Spirit. Yes, ngoba webaza, hey Jesus, ngoba ikhona into ethi uMoya Engcwele, iBhayibheli lithi encwadini kaJohn chapter number 16 and 17 that he is our helper and he is our advantage. Uthi uJesu, "It is to your advantage that I go so that the helper," noma the Holy Spirit, "can come." I taught you this before ukuthi uMoya Engcwele comes as a believer's advantage. Oh, this is the year where people will press and seek the Holy Spirit. Yes, you are living a life without advantage if you are living a life without being baptized in the Spirit. Noma ke mhlawumbe angiyichaze lento, baptized in the Spirit, having deeper fellowship, seeking the Holy Spirit in a deeper way. It's not something spooky. Akufanelanga uze uginqike, uwe, ukhale, umemeze ngoba uMoya Engcwele usekwehlele. No, yeka lezi zinto oyifundisiwe esontweni. Yes, sometimes uMoya Engcwele maye manifest uzokhala, uzozwa amandla, uzozwa ugesi, uzozwa umlilo, uzozwa whatever leyo uzoyizwa. Kuyiqiniso, asikuphiki lokho, but for some of us uMoya Engcwele mangabe emanifesta, akamanifesti ngomlilo nangogesi, umanifesta ngokuthi eziveze ngewisdom ozoba nayo. Ngepeace ozoba nayo, ngeadvantage ozoba nayo. Umoya Ingcwele mangabe sefikile ngempela, seyi-advantage yakhe ezokwenza ukuthi ube effective, he will enter into rooms la ubungekho khona and he will throw your name ey'ngqondweni zabantu. Oh, uzocatshangwa abantu ebebengakaze becabange before, abantu abakwazi ukwenza ama-decisions on your behalf, abantu abakwazi ukuku-advance, because uMoya Ingcwele is now your advancement. Uzokwenza ukuthi i-CV yakho iphakame kunewabanye because uMoya Ingcwele is the advantage. And so stop confining uMoya Ingcwele ne-manifestation kaMoya Ingcwele to umlilo namandla nokuwa nokumemeza nokukhuluma ngelimi nokucula nokugijima all over the place. Sometimes uMoya Ingcwele akamanifesti kanjalo kubantu. Don't think ukuthi uMoya Ingcwele, you are not baptized in the Holy Spirit ngoba nakho awugijimanga. Can I say this? Can I say this? Don't think you are not baptized in the Holy Spirit ngoba awuzange ukhulume ngeyilimi noma awuzange uzugesi noma awuzange. Abanye bethi angeke size siwe, siyoze sife la ekukholweni singazange sibekwe izandla siwe. Don't think ukuthi uMoya Ingcwele wakho less. Don't think ukuthi awunawo uMoya Ingcwele ngenxa yokuthi awuzange uwe. It's okay, because what we have done is we have minimized the experiences abantu, sabatshela ukuthi awunayo uMoya Ingcwele until uzukhulume ngeyilimi. Sometimes sitshela abantu ukuthi awunayo uMoya Ingcwele until uzugijima isonto lonke, until uzumemeze, until uzujula kube mama ube nje. We've told abantu leyo nto le. Some of us angeke siwe, angeke siwe. Hayi ngoba singayifuni impartation, hayi ngoba singayitholanga impartation, hayi ngoba singenayo uMoya Ingcwele, sinaye. Ukuthi uMoya Ingcwele akamanifest ngaleyo ndlela kithi. And so this is the year for you to press into the Spirit. Yes, webazwane bami, angazi ngathi nayi emphasis yethu namhlanje, uMoya Ingcwele. IBhayibheli lithi the Holy Ghost searches the mind of God. Okusho ukuthi, Jesus. If the Holy Ghost searches the mind of God, unyaka wakho must not be lived. You must not live your life. You must not live your life without the direction of God. You must not live your life contrary to the heart of God. How does a man know the heart of God? How does a man know what God wants them to do? It is through the Holy Spirit. It is through engagement noMoya Ingcwele. Ngizweni bazalwane bami, ngiyazi baniprofethile. Ngiyazi baniprofethile. Ngiyazi banitshela ukuthi lo unyaka wani. Ngiyazi there was a declaration made as the year began kuma crossover enu, kuma favorite Christian influencer and all of that. Ngiyazi banitshelile ukuthi unyaka wani, kodwa lo Moya Engcwele abawusebenzisile to prophesy to you is the same Holy Spirit you have, and it is the same Holy Spirit you must seek, because kuyenzeka ukuthi kube ne-season that is declared by the prophet, yeah, that applies to all the people but does not apply to you. UMoya Ingcwele has a different plan and a different purpose for your life in this season. Wena ugijime nezwi uthi uMoya Ingcwele uthi uNkulunkulu failed ukuthi it was the year of breakthrough, wangayibona i-breakthrough, kanti uNkulunkulu ingqondo yakhe concerning you, inhliziyo yakhe concerning you was not necessarily breakthrough, it was maturity. And so now you are frustrated noNkulunkulu because you are looking for breakthrough, kanti ingqondo kaNkulunkulu concerning your life in this season was maturity. So I encourage you ukuthi yes, bakuprofethile, yes, bakutshela ukuthi unyaka wani, but I do encourage you to seek the Holy Spirit for yourself. I'm not against prophecies and prophesying, but I am again, but I am pushing you. I am pushing you to private fellowship noMoya Ingcwele so that you can discern inhliziyo yakhe for you, not for the church, for you. Ngoba ukusindiswa, ukuhamba noNkulunkulu, journeying with God is not a group sport. It is not a group activity. Many of us are lost. Many of us are deceived. Many of us waste our time and our resources and our energy because we are pursuing uNkulunkulu in a group. Kanti uNkulunkulu wants individual attention. He wants individual relationship. Maybe this is not the year of breakthrough for you. Maybe this is not the year of dominance for you. Maybe this is not the year of wonders and signs for you. Maybe this is the year of seeking the Lord. It's personal. It has to be personal. It has to be on a personal level. Yes. So as the year begins, asikahamba amalanga amaningi, it's still day 3 of this new year. Ngiyacela, ngiyenze ukuthi abakutshelanga lento enkonzweni yakho. Ngiyacela, go and seek the Lord for yourself. Angeke ngize ngikunikeze isiprofetho for the year. Angeke. You need to go and seek the Lord for yourself. Yes, Baba, what is your desire? What is your directive? What is your instruction for me for this year? What is the emphasis on your heart for this year? Ngempilo yami, ngebusiness yami. You need to go and seek the Lord. Ufuna ukwenzani ngomndeni wami? Ufuna ukusiyisa, ufuna ukuaccomplishani? Ngizweni bazalwane bami. Time spent ningiquoteni, ningiquoteni. Time spent outside of the purpose of God is time wasted. Oh, bazalwane bami, resources spent outside of the purpose of God are resources wasted. Yes, many of us are wasting our time. Many of us are wasting our time on certain relationships. Many of us are wasting our time on certain business ventures. Many of us are wasting our time pursuing certain degrees. Many of us, because sipursue ngenxa yezinto esiyitshelwa abantu noma izinto esizicabangele zona noma amacebo asenhlizweni. And uzobona sekuphela unyaka ukuthi noma niyazi I wasted a year. I wasted a year. The reason why we always regret at the end of the year ukuthi ekwangathi omunye unyaka owastekile is because we were pursuing impilo outside of the purpose of God. Kuneli verse encwadini kaProverbs chapter number 19 ethi many are the plans in a man's heart, but it is the purpose of God that prevails. It is the purpose. Ekugcineni wena namacebo akho, wena nama prophetic words owatholile kubantu. If lawo ma prophetic words nalawo macebo angekho aligned to the purpose of God, they will not prevail. You'll feel like you wasted another year. You will feel like you wasted another year. You will feel like you wasted another 365 days because you've been pursuing izinto outside of the purpose of God. It is for the believer, it is the purpose of God that prevails. You wonder why you feel unfulfilled. You wonder why you feel like you've wasted time. You wonder why you unga webazwane bami le yecebo likaNkuluNkulu and nokufuna ingqondo kaNkuluNkulu necebo likaNkuluNkulu concerning impilo yakho ngendlela ejule ngakhona. Some of us kuphela unyaka singayazi nemali yethu ukuthi yephi. Oh, sisebenzile unyaka wonke, ingenile imali unyaka wonke. We can even track it ku-Capitec, ku-Nedbank, ku-Standard Bank. We can track ukuthi imali ingenile ngempela, but asiyazi ukuthi iphelele. We did nothing of value, we did nothing constructive because besiqhuba icebo lethu. Anytime a man pursues the purposes of their heart, it does not prevail. One of the things that will, ngiyazi unama-financial goals, unama-financial goals for the year ukuthi ufuna ukwenza lokhu ngemali yakho, ufuna ukwenza lokhu ngemali yakho. Can I tell you this? Uzobona ngathi imali yakho ayiyanga ndawo and you missed your financial goals because your goals were not aligned to the Lord. Yes, one of the things that makes your money work is alignment to the purpose of God. One of the things that unlock the provision of God is alignment to the purpose of God. Jesus, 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 Jesus. Uma ngabe ethi abahambe, Matthew chapter number 28 mhlambe, I'll use that to illustrate. IBhayibheli lithi, go ye into all the world and make disciples. Behold, I will be with you until the end. Into that guarantees ukuthi uNkulunkulu uzoba nathi ukuthi senza lento ayishilo. So he gives them an instruction, the Great Commission. Go make disciples, baptize them, and teach them to command all that I have commanded you. That is the instruction. Ebese uthi, behold, I will be with you until the end of the earth. One of the ways to guarantee ukuthi uNkulunkulu nawe this year is alignment to his instruction for you this year. Find out, yabona the reason why you feel abandoned by God, kwangathi uNkulunkulu akekho, is because you have not learned to align yourself noNkulunkulu and his instruction and his will for your life. When you align, behold, behold. So this is the year where you must pursue alignment with the Holy Spirit, the purpose of God. Yeah, but he searches the heart of God. He searches the heart of God. And it is when you discover the heart of God that you may be able to better align yourself. No, bazalwane bami. It is when you align your, it is when you discover the purpose of in the heart of God that you begin to align yourself. Uma ngabe wazi, ngizweni bazalwane bami, mina ngiyakwazi ukushumayela, ngithi ngiyakwazi ukushumayela, ngiyazi ukuthi ngibizelwe ukushumayela. Uma ngabe ngizothi mina ngizoqala lo nyaka ngigijime ngithi no ngiyoqala ibandla ngoba nakhu yinto engiyazi ukuthi umuntu oshumayelayo the next step ukuthi eqala ibandla, ngizoba frustrated ekuqaleni kwami ibandla because it is not the purpose in God's heart. If I fight to discover the purpose of God's heart, mhlawumbe i-purpose kaNkulunkulu for me kulonyaka is not to start a church, it is to host events. Maybe it's not to host events, it is to be consistent in teaching Bible study. Uma ngabe ngathola inhliziyo kaNkulunkulu, I will be able to align myself ukuthi no, unyaka wonke my focus, my devotion ukuthi ngisebenze ukufunda izwi, ngiprepare intshumayelo ya every Wednesday, kube yilokho, because many people are frustrated trying to do into uNkulunkulu angayishongo when you know you can better align. But for you to even know the heart of God, the purpose of God for the year, you need to have a fellowship noMoya Ngcwele. You have to interface noMoya Ngcwele. You have to have devotional time noMoya Ngcwele. Umuzwe ukuthi uthini. Yes. Wena ufuna ukuthi umshado wakho ulunge manje, kanti maybe this is the year where emshadweni wakho you're supposed to rebuild trust. Mhlambe angeke kuze kuhambe kahle konke kulonyaka emshadweni wakho, but at least mangabe ungadiscern inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi okay, this is the year to rebuild trust emshadweni wami, you will align yourself accordingly ukuthi you'll communicate better. Angathi you're trying to rebuild trust, you are aligning yourself, so you'll communicate, "No, ngiyala, love, ngisayovela lapha, imali yami ngenze lokhu nalokhu." Do izinto that align with inhliziyo kaNkulunkulu, which is to build trust. Be transparent, do lezo zinto lezo ezokwenza ukuthi kube khona ukuthembana between the both of you. No, nayi ifoni yami, nayi password yefoni yami. You are trying to rebuild trust. You are not trying to fix everything emshadweni, you are just focusing on this thing uNkulunkulu ayishilo kuwe. Find the heart of God. But for you to find the heart of God, you must interface with the Spirit. You must be baptized with the Spirit. This is the reason why uPeter was effective in his ministry. Ubengazi yonke into, ubengakwazi ukukhuluma kahle kunabanye, kodwa noma ingathiwe ebengekho eloquent or smart or educated, ube aligned, ube baptized. Into yakhe ibine weight ngoba into yakhe ibincike kuMoya Engcwele more than ekwazini kwakhe ukukhuluma. Mhlawumbe singamjump Acts chapter number 2, nginikhombise lento le, ngiyiqhube. IBhayibheli lithi uActs chapter number 3 bahlangana nomuntu okade ehleli phansi. Uthi isiliva negolide asinalo, but such as we have we give to you. Hambani nami, hambani nami. Uthi uPeter, maybe we don't have the money to change your story, maybe you don't have the education to change your story, maybe you don't have the connections to change your story and your life, but such as we have we give to you. What we have, the name of Jesus. What we have, the Holy Spirit. What we have we give to you. We give from the abundance of our fellowship noMoya Ngcwele. Ngizweni, bazalwane bami, you will be able to give to the degree that you have relationship with the Holy Spirit. Many of us have nothing to give to the world that's dying out there. We don't have any wisdom to give because we did not seek it from the Holy Spirit. We don't have any solutions for the marketplace because we are not seeking the Holy Spirit. Uyazi ukuthi uMoya Ngcwele has more to give than ilimi. UMoya Ngcwele has ideas and inventions and business plans. UMoya Ngcwele has strategies and uMoya Ngcwele has blueprints to give to abantu. Uthi such as we have, okusho ukuthi if we have it, we got it from somewhere. Uthi such as we have we give to you. You have nothing to give because you did not get anything from the Holy Spirit. Why? It's not because the Holy Spirit does not want to give you anything, it's because you do not have time to get from the Holy Spirit. The Holy Spirit is in the business of giving men things. He is in the business of distributing power and wisdom and gifts and understanding and blueprints and marketing strategies and ideas and inventions and business models. UMoya Ngcwele usemsebenzini wokunika abantu, ukuthi abantu abangenasikhathi sokuhlala noMoya Ngcwele ukuze banike. Yes, yebo, we have nothing to give because asitholanga lutho kuNkulunkulu, ngoba sinasikhathi sokuhlala naye eze sinikeze something. IBhayibheli, let's go back to Acts chapter number 2, ukuthi bayithola nini lento abayinikeza lo muntu. Bayithola during the 3.5 years of discipleship, baphinde bayithola during the 10 days in the upper room, behleli bethandaza, belindele ukuthi uNkulunkulu ebaphendule. It was that 10 days in the upper room, it was that 10 days of prayer. It was that fasting and devotion to uNkulunkulu that they were given something. Yes. Umoya Ngcwele wehla, kodwa abantu bokuqala to experience him, abantu bokuqala to receive of him, abantu bokuqala to feel his manifestation, abantu bokuqala to receive his power, yilaba ebahleli bemlindile. Uthi uJoel, "In the last days I will pour out my spirit on all flesh." So uma ngabe ehlisa umoya Ngcwele, ubehliselwe abantu bonke, right? Wonke umuntu bene access, kodwa kusiwo wonke umuntu obona i-manifestation. Ngizweni, all of us have access to the mind of God. All of us have access to the will of God. All of us have access to the power of God. But those who will display the power of God, or those who will receive of the wisdom of God, those who will receive of the mind of God, yilaba abamhlalelayo uNkulunkulu. Yes. They only had something to give because bake bathatha isikhathi bamhlalela uNkulunkulu. Yebo, you have nothing to give because awumhlaleli uNkulunkulu. You do not take time to spend with the Lord. You do not take moments in your day, in your busy schedule. I know you are busy, mntasekhaya. You do not take time ukumhlalela uNkulunkulu, to be devoted to uNkulunkulu. This is why you have not manifested the fullness of what God wants, what God has made available to you. Webazalwane bami, uthi uPaul, there is an inheritance of the saints that is in light. Okusho ukuthi uma ngabe sesisindisiwe, uma ngabe sifunda incwadi yabaseGalatia, ithi we are heirs, we are heirs. Incwadi yamaRoma nayisho njalo ukuthi we are heirs and joint heirs alongside with Christ. If you are an heir, kusho ukuthi you have an inheritance somewhere. There's an inheritance for the believers. Kukhona izinto uNkulunkulu ayibekile that are supposed to be given to the believers: wisdom, power, resources, dominion, access, favor, blessing. There's so many things that are part of the inheritance of the saints that we have no access to because asimhlalela uNkulunkulu enough for him to actually give us access. Ziningi izinto that are there, but we don't have access to them, even though kungezethu. We can't even manifest them. We don't manifest the gift of the Spirit. Ezethu, kodwa we can't manifest the gift of the Spirit. Sesinayo uMoya Ngcwele, we can't manifest because asimhlaleli enough to learn ukuthi okay, kukhona into ekuthiwa i-gifts of healing, isebenza kanjani, or kukhona into ekuthiwa i-gift of prophecy that is there to edify, to comfort and to exhort, isebenza kanjani lento? Kunento ekuthiwa i-gift of faith, isebenza kanjani? Because asinasikhathi sokuhlalela uNkulunkulu, we cannot even manifest izinto that are our inheritance. Kunezinto ezibekelwa amakholwa, kunezinto ezibekelwa abangcwele eziyi-inheritance, eziyifa labangcwele that we don't have access to. Kungezethu ngenxa yokuthi asimhlalele uNkulunkulu, asimhlalele uNkulunkulu. Uyabona, namhlanje into efanele uyinqume ukuthi ngizomhlalela uNkulunkulu, ngizomhlalela uNkulunkulu, ngizomhlalela uNkulunkulu, because that is the secret to our effectiveness. That is how we access izinto uNkulunkulu asibekele zona, ukuthi simhlalele uNkulunkulu. You should be walking in more wisdom than this. You should be walking in the power of the Spirit. You should be walking in power. You should be walking in the manifestation of the promises of God. Kodwa ngoba ungamhlalela uNkulunkulu, zikhona lezi zinto ezakho, lezi zinto, but you don't see the manifestation. Hlalela uNkulunkulu, hlalela uNkulunkulu, hlalela uNkulunkulu, hlalela uNkulunkulu. Fanele kube nezinsuku lama ngabe u-off khona emsebenzini, uvala ifoni yakho, uvala ifoni yakho, uvala ifoni, uhlalela uNkulunkulu, hlalela uNkulunkulu. Kunobizo, there's a call, there's a clarion call namhlanje ethi hlalelani uNkulunkulu, webazalwane. Hlalelani uNkulunkulu, hlalelani uNkulunkulu. There's a call that is being made to abazalwane namhlanje. Hlalelani uNkulunkulu, webafowethu. Hlalelani uNkulunkulu, hlalelani uNkulunkulu, ngoba iBhayibheli lithi if an heir, angithi sithe i-heir yindlalifa, the one who the inheritance belongs to. As an heir, the inheritance belongs to you. Uthi ke uPaul mangabe ebhala encwadini yabaseGalatia, if the heir, indlalifa, is still a child, if they refuse to grow, if they have not matured, they are under tutors and scholars and governors. Ah, it is not until they grow that they can possess their inheritance. Okusho ukuthi njengoba unqaba ukukhula, kunezinto that are your inheritance by birthright, ngokuthi uzelwe kuNkulunkulu. Lezi zinto belong to you by birthright, but because you refuse to mature, you refuse to grow in God, izinto that belong to you by birthright, ngokuthi umntwana kaNkulunkulu, cannot find a way to you ngoba awukhulanga, awukhulanga. Can I take it further? IBhayibheli lapha ngitheni mina? Ngithe if the child, the heir is still a child, okusho ukuthi if they have not matured, if they have not grown, then they are under tutors and governors. Hambani nami. That means that for as long as you refuse to grow, you will be under things that you are supposed to be over. You will be dominated by things that you are supposed to be dominating. You will be pressured by things that you are supposed to be pressuring. You will be under the influence of things that you should be influencing. Many of you nihlulwa amagqwirha nabathakathi ekufanele ngabe ningaphezu kwabo ngoba ningabantwana bakaNkulunkulu. Many of you nicindezelwe inhlupheko ekufanele ngabe niyayicindezela ngenxa yokuthi uyabazalwane bethu, ubaba wethu lo sizalayo uthi, "Helami isiliva, helami igolide, inkazimulo yokugcina lento izoba inkulu kuneyaqala." A cattle on a thousand hills belongs to him. So part of our inheritance isiliva, igolide, inkazimulo yokugcina. Kunezinto eziyi-inheritance of the saints that we cannot access, that we are pressured, that we are excluded from because we do not mature into sonship. We are children. We are children. We are children. While the heir, heir, while the heir is still a child, he is under tutors and governors. You are under what you are supposed to be above. You are ruled by what you are supposed to be ruling over, dominated by what you are supposed to be dominating. Yes, this is why uthola abazalwane, ngoba ningafuni ukukhula, this is why uzothola abazalwane bedominathwa isono sokufeba, bekholwa, besindisiwe. Nidominathwa yinto engafanele, ekufanele ngabe ningaphezu kwayo. Uma ngabe ususindisiwe, ukholwa, kufanele ngabe ungaphezu kwezinye izinto, ungaphezu kwamanye ama-lifestyle, ungaphezu kwezinto ey'thile, but because you refuse to mature, because you refuse to mature, you refuse to grow, you are dominated by those very same things ekufanele ngabe ungaphezu kwazo. Yes. For as long as the heir, indlalifa isayingane, for as long as you are immature, for as long as you do not grow, for as long as you do not allow yourself to be taught and discipled, for as long as you are unwilling to sit through the boring lectures esiwenzayo uma ngabe sisenkonzweni, for as long as you are inconsistent in Bible study, for as long as you are inconsistent in prayer, for as long as you are inconsistent in fasting, for as long as you are inconsistent in attending home cell and church, for as long as you are inconsistent in your pursuit of God, you will continue to be dominated and under izinto that you are supposed to be over. Yes. Dominion is your inheritance. Blessing is your inheritance. Power is your inheritance. Rulership is your inheritance. But even though all of these things are your inheritance, you'll continue to be dominated. You'll continue to be ruled over. You'll continue to be controlled. You'll continue to be bound. Ngenxa yokuthi you do not want to grow. What is spiritual maturity? Spiritual maturity is not the amount of tongues you speak. It is the amount of knowledge you have about God. Not only the amount of knowledge you have about God or understanding God or intimate knowledge of God, it is the amount of application that can be seen in your life. Because it's not enough to know God. It's not enough to know the Bible. It's not enough to know the scriptures. You must be found practicing. You are mature to the degree that you practice the scriptures. Uma ngabe impilo yakho ilacka in the practice of the scriptures, noma ungakhuluma izilimi ezingakanani, uma ngabe impilo yakho ilacka in the practice and the application of the spirit of the scriptures, noma ngathiwa wazi amavesi angakanani, you are spiritually immature. Because maturity culminates, maturity finds its climax as you obey what you have learned. Yes. Bakhona abantu who are spiritually immature, banama degrees e-theology. Bakhona abantu who can quote 20 scriptures elandelana. They've been in church for 10 years, but they are still spiritually immature ngenxa yokuthi uma ngabe ubuka impilo yakho, you cannot trace the practice of the scriptures. Yes. You can be measured on the level of your spiritual maturity to the degree that you manifest the character of Christ. Amen. Uma besithiwa sithola isikhathi and we are teaching on spiritual maturity, there are a few scriptures ebesizoyibheka. Kuthiwa we must conform to the image of the Son of God. Right? We are predestined, I think it was Romans chapter number 8, that we might conform to the image of the Son of God. That's Romans chapter number 8. Ephesians chapter number 4, uthi, until we grow to the fullness of the measure of the stature of Christ. So there's the conformity to the image. There's the fullness of the measure of Christ. And then uma ngabe ufunda uGalatians chapter number 4, iBhayibheli lizothi, "I pray for you, children, until Christ is formed in you." So uma ngabe sesi spiritually mature, we embody these three scriptures. Number 1, Christ is formed in us. Internally we have character, internally we think like him. Lento eku Philippians chapter number 2 ethi, "Let this mind be in you that was also in Christ Jesus." That is the formation of Christ in you. Angithi sesichaza spiritual maturity, angazi sifike kanjani kodwa sesilapha. I-spiritual maturity is the embodiment of these three scriptures, ukuthi Christ is formed in you, birth in you, ukuthi ucabanga njengaye, character yakhe ifana neyakhe, ama-emotional responses akho afana nawakhe, i-will yakho ifana neyakhe. It is that ukuthi Christ must be formed in you. That's the first level of spiritual maturity. Number two, you must be conformed to the image of the Son of God, okusho ukuthi indlela obukeka ngayo even to abantu ngaphandle. We will not settle for an internal spiritual maturity. We will not, ah, bazalwane bami, we will not settle kulo nyaka for an internal spiritual maturity, i-maturity engabonakali indawo, i-maturity that cannot be seen or proven by indlela ophila ngayo. Uma ngabe uthi mature and Christ is formed in you, you must be seen having to have conformed to the image of God. Image, into ebonakalayo. You must have conformed to the image. Bukeka njengaye, hamba njengaye, khuluma njengaye, reacta njengaye. You conform to the image. Indlela obukeka ngayo must bear witness that Christ is formed in you. Yes, conformity to the image of the Son of God. Your appearance, your stature, kufanele kubonakale ukuthi kukhona ikholwa. Mhlambe when you go to the book of Acts chapter number 11, before uPeter eboshwa, iBhayibheli lithi bebase Antioch amakholwa. EAntioch iBhayibheli lithi that is where they began to call them Christians. Okusho ukuthi abazalwane had conformed so much to the image of the Son of God. Aw, that even the people mangabe bebabona, babona uKristu, so they call them Christians, which means little Christs. We. May we conform to the image of the Son of God so much that abantu mangabe besibona bathi, "These ones are little Christs." Yes, some of them will say ukuthi sizenza ngcono, sizenza holier than thou. Sizenza kwangathi uJesu yena wafa. Uyabona mangabe seningamakholwa a lukewarm, nizokhuluma izinto ezikanjalo ezidom ukuthi uJesu yena yedwa owafa. And iqiniso lokuthi uJesu sibizele ukuthi asife nathi ngoba sesikholwe uye. We are called to a life of dying daily. Uzositshela ukuthi uJesu yena yedwa wafa. You are spiritually immature uzokhuluma leyo nto leyo. And umuntu mangabe esekholiwe ngempela, esekhula, esemature, uyafa ukuze kuvele uJesu, ukuze kuvele uJesu. Uma ngabe sevelile uJesu, wonke umuntu around them will be able to see ukuthi these ones are little Christs, not because we are pretending. Lento iyayiphumela bathi abavutha kakhulu. Fanele kuze kushiwo ngawe ukuthi uvutha kakhulu. Ya, ukuthi lo angeke size siqede isikhathi engakhulumanga ngembhalo. Lo angeke size siqede usuku engazange ethi asithanda, uvutha kakhulu. You must get to that point la kuzothiwa khona uvutha kakhulu, uvutha kakhulu, baze bathi wenza kakhulu. Yes, that's the point we are striving for. That's the point that's conformity to the image of the Son of God, that in every aspect of your life abantu mabakubuka. Conformity to the image of the Son of God has to do, noma is confirmed by what people see in you. You cannot confirm conformity to the image of the Son of God ngokwakho. Kunabantu who will confirm that for you. Abantu emsebenzini must confirm ukuthi you have conformed to the image of the Son of God. Uthi mangabe bekubuka in every aspect of your life, bathi lo uyakholwa, lo usindisiwe, lo kukhona into ayamukela. Mabakubuka in the way you handle your finances, bathi umuntu onoNkulunkulu, they tithe, they offer, they do all of these things. Uma ngabe bekubuka in your relationships, bayasho, "Oh, no, they've been maintaining their purity." Angeke uzuze ukuthi kade lele nobani, kade esebuye kuyolala amalunde kuphi, ngoba nilala amalunde ninjalo, anilale emakhaya ngama-weekend nibe nikholiwe. Angeke uze umuzwe umzalwane ethi, because when they look at your life, your life is in conformity to the image of the Son of God. Mangabe bekuphenya ngapha nangapha, what they see, uma ngabe bekubheka ngapha, bekubheka ngale, what they see is the Son of God. That's what conformity to the image of the Son of God means. Ukuthi uma ngabe bekubuka in every area of your life, they see Jesus. They see Jesus in how you behave, even in how you dress. Ngiyazi. Sikhonze ebandleni la khona sithi everything is permissible. Uyabona, we have freedom in Christ. Ngisho nangendlela ogqoka ngayo. Yeka abantu besifazane, nawe mfowethu, indlela ogqoka ngayo ifanele icebe ukuthi uyakholwa. Angisho ukuthi kufanele uvukuzele manje, ugqoka amabhantshi amakhulu, ugqoka amasudu amakhulu. Kodwa why manje uzogqoka itsupna esisivezela yonke into yangaphambili yakho? Why? Wena sisejimini nawe, intombi enoJesu. Angisho ukuthi kufanele nifake amaroko, bazalwane bami. Angisho ukuthi kufanele nifake amaroko. I'm not saying that. I'm not saying that. Dress appropriately for the gym, uyabona. Kodwa why manje sizofundekelwa wuwe ngezinqa ne-tight laphayana, ufake ne-crop top, or usifakile iskibha eside, isikibha esivukuzelayo, ukuthi manje usibophe la ngemuva, umane kuvela izinqa, ukholwa, usindisiwe? Uwe loyana, why are we being, why singama thirst trap kule nkonzo? Why singama thirst trap kule nkonzo? Ukuthi njalo wena siyazi ukuthi you are trying to document your fitness journey, and that's good. You should document and encourage yourself in the Lord ukuthi no, you are making progress. Kodwa why manje uzosipostela leyo nto? Uwe laphayana, uwe ney'ncenxe out there, ama-tight laphayana, uyajika usibonisa ukuthi no, your glutes, I was doing squats today, my glutes are developing. Uwe usikhombisa izinqa. No, your conformity to the image of the Son of God must be seen everywhere, ngisho nasejimini. No, I'm just developing my glutes. I'm encouraging myself. This is my weight loss journey. Kusho wena. Kusho wena. Uzoba yi-thirst trap. Yini, ndoda kaNkulunkulu, ndoda kaNkulunkulu? Yini enzima? Ngiyazi ukuthi une six pack, ngiyazi ukuthi une eight pack, ngiyazi ukuthi unama muscle. Yini enzima ukuthi ugqoke iskipa? Sakwenzani iskipa? Iskipa sikone ngani? Sikone ngani iskipa? Sikwenzeni iskipa? Sikwenzeni iskipa? Ungafuni ukugqoka i-t-shirt nje, kwakwenze njani? Uwe uyindoda, ufaka amabhemuda lapha akukala lapha ngasendaweni eyisensitive. Uwe lapha nama-bum short, nama-booty shorts. Wena loyo lo uzoshuthela leyo nto, bese uzosipostela leyo nto leyo, uthi, "No, I'm just documenting my fitness journey." No. There's an area of your life that is not conformed to the Son of God, to the image of the Son of God. There's an area of your life that's not conformed. Amen. There's an image that's not conformed to the Son of God. Wena uthi ngibhizi nalaba abajimayo, ngibhizi nawe. Njengoba ubhizi udla kangaka. Udla kangaka. Wena udla kawu-5 ngosuku, uzothi ngiyi-foodie. You are not conformed to the image of the Son of God when it comes to your discipline in your diet. Hayi, ngiyi-foodie, awusiyi-foodie, you are a gluttonous individual. You are in glutton. Uzothi hayi, ngiyi-foodie. No, awusiyi-foodie. Angeke uzodla ipapa ekuseni ngo-7 before uhamba emsebenzini, amasalela izolo, ama leftovers ayizolo, uthi by 10 ube sekunguwe udla amaphakethe awu-2 walama chips amakhulu. Sathi sibheke lokho, ebese mase kushaya u-12, u-1, sekuyilunch emsebenzini. Wena loyana usuxova ipizza ne-KFC konke. Ndawonye usathi ubheke lokho, sekufanele uyophuma emsebenzini, awusakwazi nokuya etekisini, usuyasheka, ushekela ukufa. Manje kufanele uhambe uyodla. Wuwe lena sikumemile emcimbini, uphaka iplate elingaka, intaba yeplate. Sithi no, uzodla suthe. Athi esedlile ilelo plate, afuna ukuyophaka elinye iplate elingaka futhi. You are a gluttonous individual. Ngisho wena. You are a gluttonous individual. You have not conformed to the image of the Son of God in that area. Hayi nje ngiyifood, ngiyifood. No, you are not a foodie. Unomhobholo. You are greedy. You are greedy. And webazalwane bami, do you know the danger of the sin of gluttony? Mhlambe ngoba sesilapha, the sin of gluttony ayipheleli kuphela ekudleni. When you refuse to conform to the image of the Son of God in disciplining your diet, izobonakala leyo nto leyo in your relationships. The reason why unamantombazane awu-4, unganeliswa intombazane eyodwa, is because lo mhobholo wakho okudla usuvela nangapha. Yes, you are gluttonous not only in eating, you are gluttonous even ngoba uma usukhuluma iqiniso, yazi i-gluttony yini? I-gluttony is eating more than you need. Abantu abaningi abadla kakhulu, abantu abaningi aba-gluttonous, uma ngabe ungababuza ukuthi busudlelani, uzokutshela ukuthi bese ngisuthi, kodwa hey, benguhalela man, ngisuthi khona, ngiyazizwa futhi ukuthi ngisuthi into nje, benguhalela. This is seen even in your relationships, bhuti wami, sisi wami. Yes, ukuthi kahle hle lo muntu onaye fanele ngabe uyakwenelisa, ayikho into anganayo lo sisi. Lo sisi unezandla, lo sisi unengqondo, lo sisi uyasebenza, lo sisi ukhuthele, lo sisi uyakuthanda, lo sisi uyakuthandazela. Le ndoda iyakuthanda, le ndoda iyakunikeza imali, yenza yonke into ekufanele ngabe iyayenza le ndoda le, kodwa unelisekanga. Umuzi umuntu uma esechitha kahle, ezothi no, yazi akanalutho mani le ntombazane ayinalutho, yazi ave ilungile, angikaze ngiyithole intombazane e-right nje. This lady is perfect. Uchithelani? Uchithelani? Eyi, ukuthi nje bengimhalela lona, kodwa this lady is perfect. Glutton. You have not conformed to the image of God even in your relationships. Ngisho wena, ngisho wena, uthulile, ngisho wena. You have not conformed to the image of God even in your every aspect of your life must be conformed to the image of the Son of God. Hambani nami bazalwane bami, even in your relationships, even in your relationships. UJesu nomfazi oyedwa, ibandla lilonke forms one body and that body is the bride of Christ. Njengoba wena unamantombazana, uyisifebe wena. Uyisifebe, unamantombazana awu-5, awu-6, wena uwedwa uyisifebe, noma angeke ufihlele. Your life in relationships has not conformed to the image of the Son of God. You need to submit and present that aspect of your life. You really need to present your relationships to God and tell him ukuthi, "Nkosi, in the area of my relationships I'm not conformed to you. Bathathu Nkosi, bathathu khona." Fanele yenze lo mthandazo ukuthi, "Bathathu Nkosi, bathathu, and ngiyazizwa ngiyahluleka Nkosi, bathathu." Spiritual growth is Christ being formed in you, and if Christ being formed in you, he will convict you. Kunezinye izinto ezingeke zibe normal, kunezinye izinto ezingeke zibe comfortable uma ngabe uzenza. Uyabona, the reason why kusa comfortable ukuthi wenze izinto ezithile, unembeza wakho engasho lutho, is because you have not been conformed, noma Christ has not been formed in you, and you cannot conform to the image of the Son of God if Christ has not been formed in you. Kubalula ukwenza ezinye izinto, awuzwa lutho futhi uma uzenza, because Christ has not been formed in you, and he has not been formed in you because you have not been seeking him. IBhayibheli lithi uma ngabe uJesu ebonakala, I think it's First John chapter number 3, when the Son of Man appears, we shall be like him. Akusiyingoma le, akusiyingoma, ivesi. IBhayibheli lithi uma ngabe uJesu ebonakala, thina sizofana na. Akusiyingoma, ivesi ithi thina sizofana naye. Ngizweni, you will look like Jesus to the degree that you have seen him. You will look like Christ to the degree that you have seen him. Where do you see him? You see him in the scriptures. Where do you see him? Emthandazweni. You'll only look like the God you are serving to the degree that you spend time looking at him, searching for him, devoted to finding his character, his nature, his ability. Uyabona mangabe sifunda ivesi, this is why ngihlale nginifundisa. Uyabona, ngihlale nginifundisa ukuthi mangabe sifunda imibhalo so that we can find Christ. We can find his character, we can find his ways of thinking, we can find his operation, indlela aphatha ngayo abantu, indlela athanda ngayo. The scriptures are there to reveal Christ. So mangabe ngithi mina mhla uJesu ebonakala, it's not only when he comes at the end of time esezolanda ibandla. UJesu uyabonakala namhlanje in the scriptures. UJesu uyabonakala uma ulalela intshumayelo ushunyayezwa. Uma ngabe uJesu ebonakala, your life will begin to conform and become like lo Jesu ombonayo. The reason why you are not, the reason why Christ is not being formed in you, the reason why there's no formation of Christ in your heart, in your soul, is because it is because you are not taking time to behold him. Can I show you a verse lapha in the Old Testament? I think Psalms 119 OT. I have hidden your word in my heart. Ngilifihlile izwi lakho, ngiyalilonda izwi lakho enhliziyweni yami ukuba ngingoni kuwe. Right? Okusho ukuthi uma ngabe sidila nezwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu lifihlwa enhliziyweni. The heart can be synonymous with the soul. Can the word, the original word for heart can be interchangeable for soul. And the soul is made up of the mind, the will, the emotions, and the imagination. Okusho ukuthi uthi lo mbhali lona, uthi lo mbhali, izwi lakho ngilithathe ngalenza la impacta isoul yami, which means izwi lakho ngilisebenzisa ukushintsha ingqondo yami. Oh bazalwane bami, this is why mangabe sifike embhalweni sifike sishiye phansi yonke into esiyaziyo, sizofundiswa imibhala, sizi uzoprova ipoint lethu ngemibhalo. So what we mean mangabe sithi izwi lakhe, we cherish it, we keep it in our heart, we hide it in our heart, in our soul. What we mean is that the word of God must come and impact how we think. That's the formation of Christ. Christ must be formed. Angithi ulokhu uyambheka la ezwini, angithi ulokhu uyamsesha la ezwini, ulokhu uyamphenya la ezwini. Uma ngabe eselokhu engena ngezwi uKristu, one of the places that he will impact is your mind. Angithi usacabanga the same. The reason why your mind is as dirty as it is because you have not ingested enough of Christ for him to change the mind aspect of your soul. You have not hidden the word of God in your soul. So your mind is as dirty as it is. Your mind interprets information wrong. It's because awukamfihli uNkulunkulu enhliziyweni. Awukalifihli izwi likaNkulunkulu enhliziyweni. So Christ cannot be formed kumuntu who has no time for the word, has no time to look at Christ and behold the character and the nature of Christ in the scriptures. True transformation happens as we see Christ as he is. What reveals Christ? The scriptures reveal Christ. Your will to live, njengoba ulokhu suicidal, your will to live has been compromised ngenxa yokuthi awuyazi into ongayiphilela because awusuwumuntu wembhalo. Awusuwumuntu wembhalo. Yes. If you had been journeying through the Psalms, you'd find so many different reasons to live. Ubona uDavid ethi, when mother and father had left me, the Lord came and picked me up. And uzwe ukuthi ithemba liyabuya, liyabuya. You had no reason to live. You had no reason to continue ngempilo. Kodwa uyazi noma usulahlwa abantu, uNkulunkulu uyabaxosha abantu abalahliwe. Ufunda incwadi ya-Isaiah ethi uNkulunkulu usondelene with those with a broken spirit and a contrite heart. Ubona ukuthi no, my spirit is broken and I have a contrite heart. uNkulunkulu useduze. Noma ngabe bengingamuzwa, but because sengilifundile izwi, I have now the consciousness that uNkulunkulu useduze. The reason why you feel abandoned by uNkulunkulu, the reason why you feel like uNkulunkulu akekho is because you don't have any consciousness of God. Why? Because you don't have the word of God in you to bring the consciousness of God to you. You don't have a will to live. You don't have a will to go on. You don't have a will and a drive to pursue izinto. Ngoba awukazi uzinikeza isikhathi to sit with the scriptures. Uzwe ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuDavid, wayekade selahlekelwe yonke into, wayekade eshiselwe imizi, kwathathwa abafazi baleyo ndawo leyo. uNkulunkulu wathi kuye, "Pursue, overtake and recover all." Leyo nto leyo kube wayifunda, ngiyazi ukuthi ulahlekelwe kulonyaka odlule. Ube wayifunda, ithemba belizobuya. Ube nento ethi, No, ngilahlekelwe the same way uDavid alahlekelwa nguye, but uNkulunkulu uyakhuluma kimi as I'm reading the scriptures ukuthi if I start pursuing again, he will give me the strength to overtake and I will recover all." Yes, ubona uJob wayekade elahlekelwe yonke into, wabuya wathi mabe sezibuya, zabuya zidouble. Ufunde izwi in the book of Proverbs ethi if the thief is found, he must return sevenfold. Yabona, mangabe umuntu wezwe, it will impact your will, your drive to live, your desire to live, your desire to pursue izinto. The word impacts your mind, it impacts your will, it impacts your emotion. Ngeke uzobe emotionally unstable uma abe umuntu wezwi. Wena sometime, uyazi, wena umuntu ofliphayo. Namhlanje uright, kusasa wrong. Namhlanje uyakholwa, kusasa ukukholwa. Namhlanje uyavutha, kusasa uvuthi, ngoba usiyo umuntu wezwi. Uma ngabe umuntu wezwi, izwi will impact you in your emotions. Uzo understand ukuthi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Yes, the reason ningabazalwane abamoody, ningabazalwane abashintshayo every season is because anisebabazalwane bezwi. Izwi ilona elikuqhubayo even if ama-emotions akho angasavumi. Webazalwane bami, sishumayela, sometimes akuvumi ukuthi sishumayele. We go to church, sometimes asifuni ukuya enkonzweni. We continue with life and we continue with the mission and with pursuing lokhu uNkulunkulu athe sikwenze, not because siyathanda, siqhutshwa yizwi. Aningikholwa, aningikholwa, aningikholwa. UJesu uthi encwadini kaJohn chapter number 4, beyangenalo ukudla. IBhayibheli lithi wadlula eSamaria, washumayeza lo mfazi wasindiswa. Abafundi bakhe during leso sikhathi eshumayeza lo mfazi waseSamaria, they had gone to look for food because bekulanjiwe. UJesu was fully human as much as he was fully God, so ubelambile uJesu in that moment, ubengenayo i-provision, ubengenayo i-sustenance, kodwa waqhuba icebo likaNkulunkulu because uthi, "I have come in the volume of the book that was written about me to do your will, O God." Uthi mangabe eshumayela elambile njalo, eshumayela edehydrated enjalo, eshumayela ekhathele enjalo, eshumayela engenamandla enjalo, eshumayela engena energy enjalo, eshumayela engenayo into ayidingayo enjalo, mababuya abafundi ba, uthi uJesu, "I have food to eat that you know nothing about." Bayitshela ukuthi ukhuluma ngesinkwa. Uthi uJesu, "Anginaso isinkwa." UJesu is not in denial of the lack he has in the physical. But he says, noma ngingenaso isinkwa, isinkwa esingiqhubayo sengingenayo ialbani, isinkwa esingiqhubayo sengingenayo imali ebank, isinkwa esingiqhubayo sengingenakho ukudla is the will of God. The bread that I eat is to do the will of God. It is to fulfill the plan of God. It is to do the word of God. Uma ngabe umuntu wezwi, umuntu wecebo likaNkulunkulu, umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu, noma ungenazo izinto ezithile, you have a will to go on. Uyaqhubeka wenze, awuqhutshwa ama-emotions, uqhutshwa yilento eyakhulunywa ngawe, uqhutshwa yilento eyabhalwa kwi-scroll sakho, uqhutshwa yilento eyakhulunywa ngawe before you were born, uqhutshwa yilento uNkulunkulu ayihlela ngawe. Ngoba uthi mangabe uDavid ekhuluma ngomuntu, uthi u-139 in the book of Psalms, My days you have inscribed in your book before even one started." Before sazalwa, before siqala siba uday one esibelethweni, uNkulunkulu had already inscribed all of our days. So there's something written about us that we live to fulfill. Ama-emotions ethu esengasavumi, imizwa yethu ingasavumi, imali nesimo singasavumi, siqhutshwa yizwe, siqhutshwa yizwe. Yes, but I lize kuqhuba izwe because Christ has not been formed in you. You refuse to conform to the image of the Son of God. Number three in spiritual maturity is that not only is Christ formed in you, not only do you conform to the image of the Son of God, kodwa you grow up to the measure of the fullness of the stature of Christ. When we talk about the stature of Christ, iBhayibheli lithi Christ grew. The book of Luke, iBhayibheli lithi Jesus grew in wisdom and understanding, and he had favor with both God and with men. As Jesus grew, he was able to debate scholars. As Jesus grew, he was able to walk in power. As Jesus grew, he was able to walk in wisdom. As Jesus, so the final level of our maturity, and I'm making it as simple as possible. Yabona? As the final level of maturity is growing into the stature of the fullness of the measure of Christ. What does that mean? You operate like him. Yes, you do business like him. You do this like you have grown into the stage of the measure, the fullness of the measure of the stature of Christ. You have the same wisdom that Christ carried. Yes, you walk in the same power and the manifestation of the Spirit that Christ walked in. Yebo, because angeke sinenze le excuse ukuthi lento yamandla yagcina ngesikhathi sikaJesu, lento of walking in wisdom yagcina ngesikhathi sikaJesu, favor with God and with men yagcina ngesikhathi sikaJesu, lento yokuthandaza kuma imvula yagcina ngesikhathi sikaElijah, lento yokuthandaza kuma ilanga yagcina ngesikhathi sikaJoshua. No, we will not lie to you and tell you ukuthi yaphela leyo nto leyo. No, isakhona manje. Inkinga ukuthi abantu have not grown to the fullness of the measure of the stature of Christ. Yes. We make it seem as if Christ changes. IBhayibheli lithi Christ is the same today, yesterday, and forevermore. Ngizweni, bazalwane bami, lento ethi uJesu akaguquki, ithi istandard sikaJesu asiguquki. Yes, we will not compromise izwi likaNkulunkulu ngenxa yokuthi we are in a new generation. Christ is the same. Kube sesontweni bengizothi tshela umakhelwane ukuthi Christ is the same. Christ is the same in a changing generation. Noma ngathiwa kushintsheni ngesizukulwane, noma ngathiwa sine technology engakanani, noma ngathiwa izono zipublicized kangakanani, the standard is still the same. We will not compromise the standard. Siyenze ngathi uJesu akashintshanga, uJesu senjalo even if sekushintsha izizukulwane. Yes, Christ is the same. His standard is the same. His requirement is the same. His demand for holiness is the same. His demand for righteousness is the same. Christ's standard is the same. He is the same yesterday. If he was demanding holiness kubantwana baka-Israel, and he was demanding holiness in his disciples, and he was demanding holiness ebandleni lama-80s nama-90s nama-70s, usayidemand holiness nakwelethu ibandla, nakwesethu isizukulwane. Christ is the same. His principles, his word, his precepts are unchanging. Kuzodlula, sekungamane kudluleke, bazalwane. Akumane kudlula izulu nomhlaba, akumane kudlula ama-organization, akumane kudlula ubungani, akumane kudlula izulu nomhlaba, kodwa izwi likaNkulunkulu limile. Christ is the same. The standard is the same. Akumane kudlula okudlulayo. We will not change it ngoba nakho sekufike thina. We will not drop the standard ngoba nakho sekufike thina. We will not lower the requirements of God ngoba nakho. No, Christ is the same. Yes, Christ is the same. Christ is the same yesterday. Christ is the same today. Nakusasa sekuzalwa izingane zenu, ngoba into engiyinotisile ukuthi uma ngabe kuzalwa abanye siyasixegisa istandard ukuba accommodate. No, uGen Z, uGen X, uGen Alpha ba weak, ba sensitive. Webazalwane bami, I don't care. I really don't care about your sensitivities. Seningamane nithi we are religiously extreme. Seningamane sithi si judgmental. Seningamane sithi asinandaba. Seningamane sithi we are not considering your traumas and your triggers. Be triggered. Be triggered. We don't care. Be triggered. The word remains the same. We are fair and you need to repent. Be triggered mangabe triggered. No, don't use that language around me. IBhayibheli lithi izifebe zingaphandle kombuso, abaphingayo bangaphandle kombuso, abazitabane bangaphandle kombuso, abadakwayo bangaphandle kombuso. We will not change the language of the scriptures because you are triggered. You are triggered. No, we are not called ukuthi sizototosa ama-triggers enu. The standard is still the same. Noma kungashintsha isizukulwane. Be triggered, mawuthanda. Be triggered, be triggered. Will not change the standard of the word of God. Ngenxa ukuthi nina ni triggered. Ngeke. Ofeba uyafeba, fanele phenduke. Odakwa uyadakwa, fanele phenduke. Olekhaya o disobedient, u disobedient. Azi nina issues, bazalwane, yazi nina issues, nina issues. uNkulunkulu uzonisiza ngama issues. No, anama issues. Ninesono and you need to repent. No, gone are the days sizolokhu si-walk around the word of God ngoba simncengile ukuthi nihlale esontweni. Uyabona, webazalwane bami, if you are not aware, if you are not aware, one of the things le Bible study eyenzayo, le Bible study is like a filter. It's like a sieve. Yabona le Bible study yami, le Bible study yami iyasifta, iyasifta, isifta abantu abakholwa uNkulunkulu nabantu abafuna ukutotoswa. Yabona uma ngabe uzohlala nami la, uma ngabe ungamfuni uNkulunkulu ngempela, ufuna ukumaintaina ama-triggers akho, umaintain ukuthi wena fanele sihambe eceleni kwesono sakho, angeke uzohlala isikhathi eside nami, angeke uzohlala umngane wami isikhathi eside, ngoba ngeke ngizokunceka. Uyafeba, wenza imikhuba, wenza imikhuba, wenza imikhuba, wenza imikhuba, and you need to repent. Manje fanele sina sigege, ngoba hayibo, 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 manje kufanele kubonakale abantu abamfunayo uNkulunkulu ngempela, because gone are the days where sizothi sifuna uNkulunkulu ngomlomo. No, ngiyamthanda uJesu. Show it, ziveze ukuthi uyamthanda uJesu. Akuvele ukuthi uyamthanda uJesu. Yekusichazela, yekusitshela, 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 yekukusitshela. Sivezele manje, sikhathele. No, uJesu uya-understand, I'm still in a process, usangise. No, siyeke, siyeke indaba, sichazele. Uchaza kakhulu, inkinga yakho uchaza kakhulu. Sikhombise manje. The standard is still the same. We will not tiptoe around teaching the biblical values that we believe in. The reason why nihlulwa yisono ke futhi manje ukuthi we've been tiptoeing, sizama ukuba nice, sizama ukuba politically correct, sizama ukuba considerate. Wena ne-consideration yakho ngicane isimele kancane. Either you believe the scriptures or you don't believe the scriptures. I understand ukuthi mhlampe uNkulunkulu usakusebenza, Yesu uyakusebenza, kodwa akakusebenza ubulazi iqiniso. Yes, akakusebenza ubulazi iqiniso. We will not tiptoe around the scriptures anymore. Either you believe the word or you don't. Either you live by the word or you don't. There's no middle ground la. Uthi uNkulunkulu, yazi mina I'm the black sheep of the church, uNkulunkulu nje usangisebenza, kusanezinto that I'm still dealing. Niyaganga nina, niyaganga nina, niyaganga. Either you live by the word, either you behave, either you obey the word or you don't. Yes, Jesus is the same yesterday, today and forevermore. The standard is still the same. The message is still the same. Mhlawumbe indlela okuyideliver ihlukile. Sesikwazi ukunishumayeza ko live, kodwa iqiniso nje liwukuthi the standard is still the same. The message doesn't change ngoba sekukhona nina. Fanele sishintshe imessage manje ngoba ninama triggers. Nine trauma, nine trauma, nine trauma. Sihlangana ne trauma, ibangwe yithi le trauma? Ibangwe yithi le trauma? Ibangwe yithi na le trauma? Sitshela ukuthi sine trauma, sine trauma, sine trauma. No, and mhlawumbe bazalwane bami, Jesus, fanele sivale, fanele sivalile, fanele sivalile. Can I say this? The reason why we have to continually nurse abantu abasesonweni, nurse abantu abalimele, is because we don't train them in the truth. No, go to the average church kusasa. Yabona njengoba kuyiSunday kusasa, hamba enkonzweni futhi wena hamba enkonzweni. Go to the average church, you'll hear a message in the average church is centered around i-breakthrough or iy'nkinga or ubunzima bempilo obuhlungu. Yabona ukuthi nizophola, phola ngaphakathi. Go to the average conference yomama: phola, phola ntombazane, phola, phola, phola ngaphakathi, phola ngaphandle, phola sisi, phola. Yes, that's a message in the average church. Phola, phola. The reason why we are dealing with wounded soldiers kangaka, phola sisi, the reason why sidila nabantu ekufanele sibapholise every Sunday, the reason why sifanele simtshele ngey'tomo, kuyahlula, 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 uzohlula, uzophuma, kukhona abangenayo esivunguvungwini, kukhona abaphakathi, kukhona abaphumayo esivunguvungwini, uzophuma sisi, uzophuma mntakama, uzophuma mzalwane wami. The reason why fanele sinishumayeze leyo nto leyo every Sunday is because we have not trained you ukuthi siyazi isivunguvungu. We would need to tell you ukuthi uzophuma, uzophuma if you were trained ukuthi siyeza vele kwasekuqaleni. Yabona, kube besimtshela ukuthi siyazi isivunguvungu, ngaba sinimotivate manje, ngabe siyaqhubeka sifundisa izwi ngempela. Manje fanele silokhu sinimotivate, sini-encourage, sini-exhort, and there's time for motivation, there's time for encouragement. Kodwa ngiyishilo lento manje, ngathi mina seziyaphela iy'ntshumelo ze-encouragement, sezoniqambela amanga manje ngoba nifuna sibe ama-motivational speaker. Yebo, sizokutshela ukuthi impukane, impukane, impukane ingazalelwa etoilet. Glory to Jesus. Kodwa noma izalelwe etoilet, angeke izifele etoilet, izofela ehhotela, izofela kwiwindow le-Mercedes. Angeke uzofele la uzalelwe khona. Kungenzeka ukuthi manje usasetoilet lempilo, kungenzeka ukuthi manje. Eniganga ngathi nina, niganga ngathi nina, nidlala ngathi singabashumayeli. Yes, ngifuna sikhule and mature to the point where singakwazi ukuthi sinitshele ukuthi, bazalwane bami, ningezwa ama-prosperity preachers enitshela ukuthi life is going to be good. Ningezwa ama-prosperity preachers enitshela ukuthi life is going to be a breeze, you are going to have dominion, you are going to be rich, you are going to be healthy. There are seasons in life. Umuntu ezekutshela ukuthi it's not the will of God for you to be sick, it's not the will of God for you to be poor, it's not the will of God. Uma ngabe uLazaro egula eze efa, whose will was it? Bekuyintando kabani? Le ndoda eblind eyasindiswa, uJesu wathi it is so that the glory of God can be revealed. Bekuyintando kabani ukuthi ebe blind? uLazaro lo owahlupheka waze wayofa, lo esesifunda ngaye oqinisa ukukholwa kwethu, bekuyintando kabani ukuthi ehlupheke? Yabona lento yeni ukuthi sinishumayeze iChristianity emnandi, yabona lento yokuthi sinikeze iChristianity eyi-soft life, epostured kwangathi izoba yi-soft life, iyona le yenza ukuthi ifanele silokhu siniduduza, ngoba impilo ineqiniso. Yabona, impilo izonikhombisa iqiniso, izonishaya ebese nibuye nithi beseniqambela amanga, ngoba ngempela vele beseniqambela amanga, sinitshela ukuthi kuzolunga, kuzoba right, kuzokwenzeka. Impilo izokukhombisa iqiniso ukuthi there are seasons to this thing. There's a time to be born, there's a time to die, there's a time to suffer, there's a time to rejoice, there's a time to laugh, there's a time to cry. There are times and seasons under the sun. So at least base senipreparile when those seasons come, when those times come, you are not shocked. Futhi asilahlekelwa uwe. Baningi esilahlekelwe yibo because they were not prepared for seasons of valleys. They were only told about the peaks of mountains, which will always be on top. You are the head and not the tail. You are above and not beneath. You are the lender and not the borrower. You are going to be blessed. You are going to break through. Uyabona, kube besinipreparile, ngaba silahlekelwa yini? Ngoba mhla kufika isigodi sethunzi lokufa, abanye bahamba. Mhla kufika isigodi sethunzi lokufa, abanye bahamba, abaningi bahamba, babuyele ezinyangeni, babuyela kubathandazi, ngoba they were not prepared. Ivangeli esibashumayeze lona ileli lentaba, ukuthi kuzoba right, nizoba phezulu, kuzohamba kahle, but we never prepared them for the valley. The reason why we keep on tending to the wounds of people is because we have not trained them for warfare. Impilo yimpi. Impilo yimpi. This is why kuthiwa put on the full armor. Yimpi. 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 Because we have not prepared you for warfare. Sanikhipha, sanisa ngaphandle ngemotivation. Abantu abaphethe ibhamu le ngaphandle banidubulile, nibuyile nilimele manje. The reason why we have so many crippled Christians, the reason why we have so many wounded Christians is because we never prepared you ukuthi impilo yimpi. We just told you ukuthi kuzolunga, kuzohlangana, kuzokwenzeka. We never told you ukuthi ibhizinisi likhule, kumele ulwe, kumele ulwe, kumele ulwe nabantu abathakathayo abayi-competition yakho. Ube wena ungathakathi, fanele ulwe. Yes, fanele ulwe, ulwe, ulwe nedesire yakho yokuthi ufuna ukubribe, fanele ulwe. Impilo yimpi. Yes, yimpi, yimpi. Uzolwa nabantu emsebenzini abazofike begcoba izinto lapha ukuthi ushawe stroke ufe ukuze bethathe iposition yakho. Impilo yimpi. And sinabazalwane kufanele sibathandazele every Sunday. Sinabazalwane kufanele sibaduduze every Sunday. Sinabazalwane kufanele sibancenge, sibatotoze every Sunday because asibange sibaprepare. The reason why we have wounded soldiers is because we have untrained soldiers. The reason why they keep on getting wounded outside is because abakwazi ukulwa. For as long as singafundiswanga ukulwa, uzolokhu ushaywa ulimala forever. Gone are the days la so sinitotoza khona, sinimotivate khona, hey, siphelile leso sikhathi leso. It's a season for discipleship where abantu fanele bekhule kwazini ukuthi impilo yimpi, ukuthi sizoqhubeka ne oh bazane baba. This is why niphila ama double lives. Uma ngabe impilo isinzima kahle, nihambe niyovusa oh sugar daddy, ngoba nino sugar daddy ninjalo khona lapha kule nkonzo. Nihambe niyovusa sugar daddy, niyolala ukuze bekwazi ube nibhadalela ama rent, benze yonke lento lena. Nihambe niyolanda imithi niyiqinise madoda ukuthi nizokwazi ukuthi nithole ama position emsebenzini. It's because anifundiswa ukuthi kufanele uyilwele nalento yokukholwa. Siphethwe yinyanga emabandleni, phethwe yinyanga. Umuntu uyisangoma noma umuntu uhamba inyanga, uphethe upresident, ubishop, umpostoli, uevangelist. Kukhona omunye owapostwa inyanga yakhe lapha ku Facebook recently. Umfundisi unebandla la eVosloorus, umfundisi unebandla, ubhalela inyanga le, uyitshela ukuthi ufuna umuthi ukuze abantu abazalwane bazongena, abazalwane bazonikela. Siphethwe yinyanga because anytime impilo ingahambi the way it's supposed to go, anytime iministry ingakhuli, you are looking for alternatives, you are looking for indlela yokwenza izinto zenzeke, but you are not aware ukuthi it's a season of warfare lapho awusalweli nokuthi ibandla likhule, awulweli ukuthi ibandla likhule, awulweli progress, ulwela ukuthi umane ungayeki lokukholwa. Yes, uthola ukuthi lo mfundisi lo, he was in a season of warfare. Bekungaliwa ne-church growth, bekuliwa nokukholwa kwakhe. Wakucompromise ukukholwa, wahamba waya enyangeni, yamblasta ke naleyo nyanga, yam-expose. Naba abafundisi benu bafuna amandla enyangeni. Webazalwane bami, noma ngathiwa le live ayidluli la ku-120 wabantu, noma ngathiwa le live ayidluli ku-50 wabantu, ngizoshumayela faithfully because it's not about the number of people, it's about being faithful to the call of God in every season. Ngeke sihambe siyolanda izinto, ngeke sihambe siyolanda iy'nyoka, ngeke sihambe siyolanda iy'gubhu ukuze kukhule amabandla, ukuze siphile impilo e-right, ngenxa yokuthi uNkulunkulu is not showing up as fast as we need him to show up. No. So we must mature spiritually. We need the Holy Spirit, we need the Holy Spirit. Ipoint ebengizama ukuliconveya kulo 1 hour 30 minutes: we need the Holy Spirit. uPeter was effective because uPeter was baptized in the Holy Spirit and he was discipled, taught, grounded. So bazalwane, I want us to pray. I want us to pray. Sivaleni namhlanje. Sizozama futhi ukuyiqedelela le message kusasa about the four things that we need to sustain our devotion. Sizobona kusasa ukuthi uNkulunkulu usenzelani. But I want us to pray on lento le. I want us to pray. May the Lord lead us to greater spiritual maturity. May the Lord lead us to greater spiritual maturity. May the Lord give us weight and substance. Siyathandaza. Baba, thank you for speaking to us ngezwi lakho. I pray that you convict the hearts of men. Ungabalalisi, Nkosi, ungabahluphi. Disturb their peace, disturb their sleep so that they may grow. Disturb their peace so that they may seek you. Kukhona abanye abangeke baze babuthole kahle ubuthongo because you are calling them deeper into prayer. Kukhona abangeke baze bakuthole ukuthula because you are calling them deeper into reading and studying the scriptures. I pray, Nkulunkulu, that even as you call us and you draw us deeper into your presence, deeper in conviction, deeper in following you, I pray that you give us the strength to pursue you. Kukhona abanye abangenayo inhliziyo yokufunda izwi because njalo bathi bayalifunda bayabhoreka noma abana understanding of the scriptures. I pray, Nkulunkulu, that you manifest Moya Engcwele kaNkulunkulu, even as according to Isaiah chapter number 11, manifest as the spirit of wisdom and understanding, ukuthi as they read the scriptures, the spirit of the author comes and unveils the mysteries and the principles of the scriptures. I pray ukuthi as they pray, you lead them in prayer, ngoba kukhona, Nkosi, abathi abakwazi ukuthandaza ngoba bazi bazothandaza bathini. I pray that you lead them in prayer, prompt them, give them utterance, guide their words and their thoughts in prayer, that they may be able to sustain a life of prayer. I pray that you enable them. Not only should you draw us, Nkosi, siyathandaza that you empower us. Draw us, empower us, draw us, empower us. Izwi lakho in the book of Philippians chapter number 2 verse 13 lithi you will give us the desire to do what pleases you and you will give us the strength to do what pleases you. Many of us have the desire to please you. Many of us have the desire to be devoted to you, but you will give us the strength. We pray for strength. We pray for grace, divine enablement. Sifana noPaul, sineva, sinokwehluleka, sineyindawo la sisala khona, and we pray that umusa wakho usanele. Okusho ukuthi siyathandaza, Nkosi, that your divine enabling be upon us so that we can be able to continue even ey'ndaweni la iva lethu has limited us. Uthe amandla akho apheleliswa la ubuthakathaka bethu bukhona khona. We come and admit ubuthakathaka bethu in the matters of devotion and being committed to seeking you. Siyathandaza, enable us. Amandla akho mawaqale la ubuthakathaka bethu bukhona khona. Egameni likaJesu waseNazareth we've prayed. Amen.